Ja mei, jetzt san die Deppen allweil noch da. Die vertreiben mer glei. Boing. Kummt's noch, kummt's noch, kummt's noch auf? Juhuhui. Lecker. Bleibt's halt weg, ich hab jetzt kein Bock zum Spielen net. Ah, die scheiß Borndelmandeln wieder. Boing. Weiter, komm her. Oh, der Depp schon wieder. Uah. Zack. Und weg. Oh, ouch. Also langsam nerven's die Deppen. Hinter da unten schießt wieder mit den Pfeile. So, was machen mer jetzt? Was behalten mer uns, was net? Und, ah, scheiße, daneben. Aber hat noch gereicht. Passt noch. Ja. Mit Sterndl werft mer net. Zielwasser drin kann da net schon. Und en Hunger hab ich schon wieder. Schauen mer mal, was da oben is. Da is, ah, siehst schon, e Kisten. Gut, dass mer Eisbleck machen können. Hopp. Ah, net abifallen, Link. Ah, brr. Gut. Hey, die blöden Fledermäus. Okay, jetzt mal den gleichen Schmarrn schon wieder, oder wie? Dumm, dümmer i. Das markieren mer uns gleich, weil da is der Alte oben. Das wird wieder so e Latscherei werden, das sag ich dabei. Mei, oh mei. Aber hilft ja nix. Juhui! Shivan is das Lawwerste. Oh, mein Gott. Mei Kondition. Pumpt er schun widder wie e Maikäfer. Wem pfeif ich denn eigentlich jetzt grad, hä? Na, geh weiter. Net ausrutschen. Link, du kost noch net. Ah! Uff, endlich. Bloß nur e bisserl was. Ja, servus nachher. Ja, des hab ich aa gemerkt. Ja, die Aussicht is schun bergig, do hast schun recht. Ja, des wissen mer schun. Gscheits Essen halt. Außerdem, mir san mir. Ja, freilich wer ich des anziehen, und zwar glei. Schaut aa noch schick aus. Ah, do schlittern mer awwi. Tschum, tschum. Und autsch. Des war zu weit. Uah. Langsam krieg ich widder en Hunger. Ich sollt mal was essen, mein ich, ha? Vorsicht, Steinschlag! Scheiße, daneben. Mache mer's halt anderscht. Daneben. Also die bleed, die verbrennen sich sogar selber. Treffer. Versenkt. Ah, do unten is er ja schun, der Schrein. Bloß noch awwikommen. Autsch! Ah, ihr kennt's mer gestohlen bleiben. Aha, interessant. Ja, des wissen mer jetzt schun. Schauen mer mal da umi. Da werden mer schon sehen, was mer zu tun haben. Da, da, da. Geh weiter, Tripferl. Stasis. Okay. Was macht das? Ah, zu früh, ich Depp. Jetzt. Ah, verpennt. Ah, geht ja noch gar net, ich Depp. Jetzt. Ha, fast perfekt. Ah, aha. Indiana Jones oder was? Hoffentlich reicht's. Ah, scheiße. Aber ich glaub, ich kann's so machen. Ah, ja, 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 passt, passt. Na, jetzt komm schon. Ja, hä? Ja, wie is denn jetzt das passiert, hä? Den gleichen Schmarrn nochmal machen. Fix mach ich. Gut, genug verbauen. Schneller, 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 schneller. Hopp, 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 hopp. Ah, scheiße. Komm schon. Ecki. Oh. Machen mer's halt von der anderen Seite. Komm schon, komm schon, komm schon. Hopp. Nochmal. Ah, Mist. Ah, ich hab's mir schon fast gedacht. Jawohl, Assel gehabt. Ah, Schatztruhe. Ah, sie fix. Ah, schmeißen mer gleich den weg. Eh schun fast hinüber. Reiseschul, aa net schlecht. Hammer noch en Platz? Ja. Hua, net abifallen. Ah, des mache mer aa widder mit de Stasis. Boing. Tor! Ja, grüß di, Alter. Ja, ja, wisse mer jetzt schun. Jetzt geh weiter, beeil di, hopp, hopp, hopp. Zeit is Geld. Rubine. Hammer des aa gschafft. Super.